Magumpisa tana pu king solemneng pamagmula ning pamaglame kasuyuan ning sala. Talakad ing sabla. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, king anti kaniting banal a kabengian, ing Ginu tamung Jesucristo sinubli yang mebie, ing banal a kapulungan agkatan na la ring anak na king mabilug a yatu, pasitipun king pamaglame ampong panalangin. Iti ing Paskua ning Ginu, nung ngeni parangalan tamu ing kapigaganakan king kamatayan ampong pangasubli nang mebie king kapamilatan ning pamakiramdam karing amanu na at ning pamagmasusi karing banal nang misteryo. Itamu, uli na niyan, malyari tamung ayasahan ing pangarakayanan tamu king tagumpe na babo ning kamatayan, at ing mie tamung alang kapupusan kambe na ning Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mirarakayanan kami king sala ning ligaya mu king kapamilatan ning Anak mu, ing sala ning yatu. Pabanalan mu iting bayung api, palablaban mu kami king bayung kapanayan, pasalan mu la ring kaisipan mi kaniting kapagmasusyan king kaligtasan. Layun mu kaming idala misan aldo king kapagmasusyan king alang angga mung sala. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. I Kristo napun ampon king kasalukuyan, ing kamumulan ampon ing kawakasan, ing Alpha ing Omega, kayangan ing sablang panaun, at ing alang angga, kaya miyabie ing ligaya ampong upaya. King balang panaun ampong manggaman king alang angga. Amen. King kapamilatan da ring banal, ampon maligaya nang sugat, ing Ginu tamung Jesucristo, ipalualu na katamu, ampon ingatan. Amen. Ing sala nang Kristong maligaya ampong sinubling mebie, ipawi na sana ing dalumdum karing kaisipan ampong pusu tamu. I Kristo ing sulu ning yatu. Salamat king Dios, salamat. Kristo, ing sulung ning yatu. Salamat king Dios, salamat. I Kristo ing sulu ning yatu. Salamat king Dios, salamat. Magsaya kayu, ikong upaya ning banua. Midalit kayu, sablang anghel na ning Dios, kulisak kong mipnung tula, ikong sablang lelangan, makapadurut king trono ning Dios. Atyupan ye ing trompeta ning kaligtasan. Sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, i Jesucristo. Magsaya ka, o yatung maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari, i Kristo migwagi ya, mangapnu ka king ligaya. Ing dalumdum mipawi nang bitasa. Magsaya ka, o indung banal a iglesia. Kulisak kang mipnung tula ampon ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, saslag ya keka. Bustan yung kalugkug ya king tula ing lugal a iti, kalugkug ning masikanang dalit ning mabilug a bale ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatnan ku king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ya kambe ning mabilug tang pusu, kaisipan at siwala, ing Dios a mayayakit at Ibpang lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung Jesucristo, Ginu tamu. Uli ning inatbus na katamung Kristo king kapamilatan ning mal nang daya, at yang memayad king alang angga tang Ibpa para kekatamu ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing piesta na ning kekatamung Paskua, inyang i Kristo tune Kordero pete re, at king keyang daya mipabanalan la ding pibale-bale ra ring sablang sasalpantaya. Iti ya ing kabengyan inyang kekayang segipan ing bale ning Israel king keyang pangalipan. Tinaid at delakit me king dayat malat, e man mebasa bitis. Iti ya ing kabengyan a nung nu kapilan linigtas mu la ding sablang taung sasalpantaya kang Kristo king karalumduman ning kasalanan at king yatung makasalanan. Babalik mu keka at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kabengyan inyang pitlud neng Jesucristo ing gapus ning kamatayan, at mibangun yang mipnung tagumpe king keyang kutkutan. O Ibpa, alang angga ing lugud mu kekami. Tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami. Sariling Anak mu binie me, ban atbusan ing metung alipan. O mapalad a kasalanan, o kasalanan a tutung kailangan, kasalanan nang Adan, a pepangaintulid kekami king metung a talapanatbus a sakdal de gulan. Ing upaya na niting kabengyan, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan, susubli na ing mebating a kabanalan, alilan nang tula ing kalungkutan. Benging tune nuan, ngening yayagu me ing banua king yatu, at ing tau mibalik ne man king Dios. Inya maligayang Ibpa, kaniting masayang kabengyan, tanggapan me ngening bengi ing daraun ming sakripisyo ning kapurian. Tanggapan me masusi nang daraun ning kekang iglesia. Tanggapan me iting kandila ning Paskua, parati na sang itabi ing dalumdum na ning kabengyan. Ing tala ning munag e lalbug, dasnan me sang milalablab iting kandila. I Kristo tala ning munag a magbalik ibat karing mete, at peparas king meto ketawan king aslag na ning bie kapayapan. I Kristong bugtung mung Anak, a mabibie at magari angga king alang angga. Amen. Patan la pu reng kandila at lukluk. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pigmulan ta ne ing masusing pamagla mi, makiramdam tamu kambe ring tahimik a pusu king amanu ning Dios. Pigunaman tamu nung makananu ning linigtas ing keyang kapulungan king kekaba ning bie nang delanan, at nung makananu ning tinubud ing keyang sariling anak, ban maging talapatnatbus mi. Manalangin tamu king kapamilatan na sana niting kapagmasusyan ning Paskung pangasubling mebie. Ipagkalam na ning Ginung Dios ing pangaganap na ning makakabus nang obrang pigmulan na kekatamu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kanitang kamumulan, lelangan na ning Dios ing banua at ing labuad. Ngeni, ing labuad, ala yang anyu at basyu ya. King babo ning kalalaman ating karalumduman, at ing Espiritu ning Dios gala-gala ya babo ning danuman. At ing Dios sinabi na, "Mika atin sala." At linto ing sala. Ikit ning Dios king ing sala mayap. At ing Dios kewani na ing sala king dalumdum. Ing Dios inaus nang aldo ing sala, at ing dalumdum inaus neng bengi. Makanyan linto ing bengi at linto ing abak, ing mumunang aldo. At ing Dios sinabi na, "Mika atin suklub king libutad ning danuman, ban gawan nang aduang dake ing danuman." At itapin, mepalyari. Ing Dios gewa ne ing suklub, at iti pikawani na ing danum babo ning suklub, at ing danum lalam ning suklub. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kaduang aldo. At ing Dios sinabi na, "Mipamisan king metung a lugal ing danuman lalam ning banua, ban lunto ing gabun a malangi." At itapin ing mengapalyari. Ing Dios inaus neng labuad ing gabun a malangi, at ing danuman a mipamisan inaus neng dayat malat. At ing Dios ikit na king iti mayap. Ing Dios sinabi na kanita, "Sibut la king labuad ding tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabungang makibini king kilub." At itapin ing mepalyari. Ing labuad misibutanan tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabungang makibini kilub. Ing Dios ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing katlung aldo. At ing Dios sinabi na, "Mika atin dakal a sulu king suklub ning banua, ban mikawan ing aldo king bengi, at maging tanda na la karing panapanaun a kapagmasusyan, karing aldo at karing pabanua. Maging sulu la king suklub ning banua, at munye lang sala king labuad. At ita pin ing mepalyari, ing Dios gewa no ring aduang mangaragul a sulu, ing sulung mas maragul panibala na ing aldo, at ing malati kareti panibala na ing bengi, at gewa no ring batuin. Ing Dios, binili no king suklub ning banua balang munye sala king labuad, barang panibalan ing aldo at ing bengi, at barang ikawani king sala king dalumdum. Ing Dios, ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi, selisyan ing abak, ing kapat a aldo, at ing sinabi na ning Dios, mikatmuan ya karing mangabie lelangan ing danuman, at king babo ning labuad, mikaayup a susulapo king lalam ning suklub ning banua. At ita pin ing mepalyari, ing Dios, lelangan no ring mikakaragul a lasip king dayat malat, at ding sablang uri da ring mabie lelangan a kakawe king danuman, at ding sablang uri da ring lelangan a makipakpak. At ing Dios, ikit na king iti mayap. Ing Dios, pepanuanan na la ngana, pasipamunga kayu, magpakarakal kayu, at kapnuan yu ing danum ning dayat malat, at magparakal la ring ayup babo ning labuad. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kalimang aldo. At sinabi na ning Dios, palto no ning labuad ding sablang uri da ring lelangan a mabie, ding animal a matunud, lelangan a gagapang, at ding animal a mangalyap. At ita pin ing mepalyari, ing Dios, gewa no ring sablang uri da ring lasip, ding sablang uri da ring animal a matunud, at ding sablang uri da ring lelangan a gagapang babo ning labuad. Ing Dios, ikit na king iti mayap ngan. Sinabi ning Dios, gawan taya ing tau, kalarawan tamu, agpang king kekatamung wangis, at pabustan lang sumakup karing asan king kadayatmalatan, karing ayup king banua, at karing animal, at karing sablang lasip, at karing sablang lelangan a gagapang king babo ning labuad. Ing Dios, lelangan ing tau kalarawan na, king wangis ning Dios, lelangan ne. Lalaki at babai, lelangan na la. Ing Dios, pepanuanan na la at ngana karela, pasipamunga kayu, magpakarakal kayu, katmuan ye ing labuad, at kekayu yang supilan. Sakupan yu la ring asan king kadayatmalatan, ding ayup king banua, at ding sablang animal a mabibie babo ning labuad. Sinabi na naman ning Dios, lawan yu, babie ko kekayu ring sablang tanaman a mikakabini atyu babo ning kabilugan a labuad, ding sablang dutung a mikakabungang makibini king kilub, ban maging pamangan yu. Karing sablang animal a mangalyap king labuad, karing sablang mabie lelangan a gagapang babo ning labuad, babie ku la ring sablang sagiwang tanaman bilang pekapamangan da. At ita pin ing mepalyari, ing Dios, ikit na ing sablang gewa na, at tune pin iti binang mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kanam a aldo. Makanyan yang meyari ing banua at ing labuad at ing eganaganang palamuti ra. King kapitung aldo, ing Dios, inari na ing obra keyang depatan. Pepainawa ya king kapitung aldo king sablang obrang keyang depatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. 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 Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at ing sabla dapat na at sukat pagtiwalan. Kaluguran na ing hustisya at katuliran, at king lugud na labuad keya yang kakapman. King amanu ning Ginu, melalang ya ing banua, at ding sablang batuin, king keyang pangisnawa, titipunan na ing danum ning dayat malat. Anti na mo waring lululan karing balat, at ing mangalalam a danuman, anti na mong titingal. Nuan ya ing bansa a ing Dios na yapin ing Ginu. Nuan la ring taung pipilinan nang maging sariling balen. Ing Ginu makalawe ya ibat banua, ding sablang anak ding tau akakit na la. Ing kekatamung kaladua manaya king Ginu. Ya ing kekaming talapanlualu at kalasag. Kaya ring pusu mi tula ing atutuklas. Manalig kami king banal nang lagyu, O Ginu, ing ganaka mu kekami saman datila. Anti ning ing pamanalig mi, bibili mi keka. talakad. Manalangin tamu. O alang anggang Dios a lubus mayupaya, makapagmulala ka king pamaglalang mu king kaayusan ampong sintingan ning sabla. Ing mikabus mung balayan aintindian ne sana ing sakripisyu nang Kristong Paskua mi. King katataulian ning panaun, lalu yang makapagmulala king pangalalang ning yatu kesa king umpisa ning panaun. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu ngana kang Moses, "Bakit kaklis kong makanyan kaku? Pasulungan mu no king lakad da ring Israelita, at ika naman, itas me ing kekang tukud, at iyatyat me ing kekang gamat king babo ning dayat malat, at sagsagan ne, ban ding Israelita midalan la king gabun a malangi, king libutad ning dayat malat. Aku naman, lalu kong pasyasan a pusu ring tau Ehipto, balang tagal karela. King anti kanyan, akua kung mipaligayan king kapamilatan ning Paraon, ampong ing kabilugan nang ehersito, ding keyang karung panggera, at ding keyang sundalus a pakasake kareti. At potang ikua ku neng adaig a sikanan ing Paraon, ampong ding keyang karung panggera, at sundalus a pakasake kareti, ding tau Ehipto akilala ra king aku pin ing Ginu." Kaybat ing anghel ning Ginu a makauna karing kawal ning Israel, minalis yang lugal at minta ya king kagulutan da. Ing balamu asyas a biga a makauna karela, minalis yang lugal. Minta ya king kagulutan da, at karin ya migdatun. Migpalibutad ya pilatan ding kawal ning Ehipto at ding kawal ning Israel. Dapot meralumdum ya ngeni ing biga, at ing bengi ikua nang milabas, a e ra ikuang mikanlapitan ding aduang ehersitos kabukas. I Moises inatyat ne kanita ing gamat na babo ning dayat malat. Ing Ginu, sepulan ne ing dayat malat king kapamilatan ning masikan a yangin a ibat king aslagan kabukas. At ing dayat malat, milyari yang gabun a malangi. Inyang misagsag makanyan ing danum, ding Israelita midalan la babo ning gabun a malangi, libutad ning dayat malat. Kabang ing danum, antimo waring pader king banda rang wanan at king banda rang kaili. Ding tau Egipto, tinagal la king kagulutan da ring Israelita. Ding sablang kabayu ning Paraon, ding keyang karong panggera, at ding sundalus a pakasake kareti, tinultul la karela libutad ning dayat malat. Inyang munag sumala, ing Ginu bitiawan ne ibat king balamu a siasa api at biga ing ehersito da ring tau Egipto, at linigalig na la king lawe na. Mikabit-kabit la parulang ding karung panggera, at halus e la misulung. Inya sinabi ra kanita ding tau Egipto, "Tara, matras tana karing Israelita, uling ing Ginu ya ing makipamuk para karela laban karing tau Egipto, at karing karelang karung panggera, ampong karing sundalus dang pakasake kareti." I Moises, inatyat ne ing keyang gamat babo ning dayat malat. At kabang saslag ya ing aldo, ing dayat malat mibalik king sadyang lelaman na. Ding tau Egipto, kasalukuyan dang tatakas libutad na niti. King pamagsakubli ning danum, limbug la ring karung panggera, at ding sundalus nang pakasake karu ning kabilugan nang ehersito ning Paraon. At tinultul karing Israelita libutad ning dayat malat. Metung man karela alang mitagan. Dapot ding Israelita, ikua ra nang mekadalakit king dayat malat, babo ning gabun a malangi. Kabang ing danum, antimo waring pader, banda rang wanan at king banda rang kaili. King aldo a ita, ing Ginu, linigtas ne karing tau Egipto ing Israel. Ing Israel ikit no ring bangke da ring tau Egipto, pakapase la king pasigan dayat malat. Siksian ning Israel ing maragul a upayang pepatangal ning Ginu laban karing tau Egipto. At ing balen, miyatdanan yang takut king Ginu. Pinili ra king Ginu at kang Moises a keyang talasuyu ing karelang kapaniwalan. Kanita re ginale di Moises at ding Israelita ing dalit bilang parangal king Ginu. Dalitanan ke ing Ginu, uling migtagumpe yang mitmung kaligayan. Ing kabayu at ing makasake, inugse na la king kadayatmalatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan ke ing Ginu, uling migtagumpe yang mitmung kaligayan. Ing kabayu at ing makasake, inugse na la king kadayatmalatan. Ing Yah, ya ing sikanan ku at dalit ku, ya ing metung kaligtasan ku, ya ing kanakung Dios. Pupurian ke ing Dios, ing Dios nang ibpa ku. Ing Ginu, metung yang matapang a gereru. Ginu, ing keyang lagyu, ding karong panggera at ehersitu ning Paraon, king kadayat malatan inugse na la. Ding pili kareng opisyalis da reng sundalus na, mengalumud la king kadayat malatan da reng timbu. Mitakpan la king pamasakubli ning danum. Libug la antimong batu angga king lalam. King gamat mung wanan, O Ginu, mayupaya ya at makamal. Ing gamat mung wanan, O Ginu, sinintang no ring kasalang. At dela meng linub at enam ing kekang balen, king bunduk a bandi mu at gewa mung pagkarinan, ing santuaryu, O Ginu. Telakad mu kareng sarili mung gamat, ing Ginu, ya ing mag-ari, manggaman king alang angga. Talakad. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, anggaman king aldo iti, atatangalan mi la ring makapagmulala mung mala a depatan mu kanita pang minunang panaun. Kanitang misan iligtas me ing metung a bansa king pangayalipan, at ngeni yampang mu ing kaligtasan a ita karing sablang tau, king kapamilatan na ning binyag. Mananu na sanang ding sablang tau keti king yatu, kantan da naman ding makapasubaling kalam a pengaku mu karing palipi nang Abraham, a banal a kapulungan ning Dios. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing amanu ning Ginu, miras ya kanaku antimo ing makatuki. Anak ning tau, ding galamen ning bale ning Israel, sadya lang manuknangan king sarili rang labuad, dapot dingisan de iti king karelang pamibiebie at king karelang dapat. Inya pin bignus ku karela ing mua ku, pauli ning dayang silwak da king karelang labuad, at pauli ning dingisan de karing karelang makapandiriang idolo. Kinalat ku la karing bansa, at simbulat ku la karing balen a mangarayu. Inatulan ku la agpang king pangaintuliran ning karelang inasal at ning karelang dapat. At ngeni, lepastanganan de ing kanakung banal a lagyu karing bansang karelang disnan. Inya sa ding tau, ngarang sasabi tungkul karela, deti ila pin ding memalen ning Ginu. Mengatabi la king keyang labuad, miyugse la karing aliwang bansa. Dapot pigmasakit ke ing banal kung lagyu, a lepastanganan na ning bale nang Israel karing bansang karelang disan. Inya pin, sabian mu king meto bale nang Israel, ing Ginung Dios sasabian ne ini, daraptan ku ini e alang-alang kekayu, nune alang-alang king banal kung lagyu, a leko yu dangal karing bansang keugsanan yu. Ipakilala ku ing kabanalan ning lagyu kung maula, a milako dangal busal da ring bansa, at kekayung lepastanganan busal da. At ding bansa, akua rang akilala king aku ing Ginu. Ing Ginung Dios ya ing magsalita, potang ihayag ku ing kanakung kabanalan king mismung akakit da king kapamilatan yu. Kanita ra kayu angwan karing bansa, at tipunan da kayu ngan ibat karing sablang balen da ring dayuan, at iuli ra kayu king sarili yung labuad. Itugtug ku kekayu ing danum a malinis, at ikayu ngan luminis kayu. Linisan da kayu king sablang dungis yu, at karing kekayung sablang makapandiring idolos. Dinan da kayung bayung pusu, at ibie ke kekayu ing bayung espiritu. Ilako ke ing pusung batu karing kekong katawan, at dinan da kayung metung a pusung malambut. Itugtug ke kekayu ing kanakung espiritu, at gawan da kayung mapamintu karing kanakung kautusan, at mabiasang tupad mitmung katapatan karing kanakung tuntunan. Manuknangan kayu king labuad a binie ku karing kekayung pipumpunan. Maging balen da kayu, at aku, maging Dios yu na ku man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kalupa ning usang manintun king mabie danum, makanyan da kang pagtulapan, O Ginung Dios ning kaladua ku. Mau ya king Dios ing kaladua ku, king Dios na ning bie ku. Kapilan ku kaya akuang milub king templo, ban sumawang minum king arapan ning Dios? Masaspak ya ing salu ku, neng agaganaka ku ing milabas aldo. Nung makananu kung papunta king makapagmulalang tabernakulo, king bale ning Dios karin ku painturu, busal ning kulyo at kapasalamatan, ning masayang kekaldan. Ipabalu mu ing kekang sala at ing kekang katutuan, ban ila ring mantabe kanaku, at tayran da ku king bunduk mung banal, king lugal a kekang pakasautan. Kanita manik ku king altar ning Dios, ing Dios a bibie tula king kayanakan ku. Pasalamatan da ka, O Dios, a kakung Dios, purian da ka kambe ning lira. Talakad. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa, datang ampong manatili ka kaniting sakramento ning lugud mu. Itugud me ing Espiritu ning pamanampun mu kareting sablang ume nang mibait pasibayu king binyag. Iti sanang dapat ning maluka ming kasuyuan, tanggap kaganapan king kapamilatan ning maragul mung upaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa. Sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Ginung Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, pepasalan me iting kabengyan king linang nang Kristong sinubling mebie. Papanatilian mu ing espiritu ning penganak karing bayung galame ning pamilya mu. Gawan mu lang tapat mung talasuyu, lubus mibayu kaladua ampong katawan. Iti aduan mi keka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Roma. I Kristo, king pangasubli nang mebie, e ne mate kapilan man. Magkagalang a kalingwan yu na, king kanitang mengabinyag tamu at miyagum kang Kristo Jesus, mengabinyag tamu at miyagum king keyang kamatayan? King aliwang pangasabi, kanitang mebinyag tamu, miyagum tamu king keyang kamatayan, at mikutkut tamu kambe na, ban keta, nung makananu yang mipasublian mebie i Kristo, king kapamilatan ning mauling upaya ning Ibpa. Makanyan tamu naman mie king metung a bayung bie. Nung miyagum tamu kang Kristo king kamatayan a kalupa ning kaya, pihu tamu namang miyagum kaya king keyang pangasubling mebie. Balu tamung masala, king ing sadya tamung pangatau, mipaku na king krus kambe na, ban siran ya iting katawan a makasalanan, at ba tamung mayangu king pangayalipin king kasalanan. Uling ing taung mete na, mikalabius ne king upaya ning kasalanan. Dapot, paniwalan tamu king nung mete tamu kambe nang Kristo, subli tamu naman mie kambe na. Balu tamu king i Kristo, king keyang pangasubling mebie, e ne mate pasibayu kapilan man. Ala neng upaya kaya ing kamatayan. Kaniting mete ya, mete ya king kasalanan misan mu at para karing sabla, inya ing bie a keyang ikabibie ngeni, pamibie-bie ya kambe ning Dios. Inya, ikayu man, ibilang yu nang mete na king kasalanan ing kekayu sarili. Dapot, mabibie kambe ning Dios, kagum nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Pasalamatan ye ing Ginu, uling mayap ya. Pasalamatan ye ing Ginu, uling mayap ya, alang angga ing keyang pakalulu. Bustan yung sabian da ring palipi nang Israel, alang angga ing keyang pakalulu. Alleluia, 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 alleluia. Ing gamat nang wanan ning Ginu, mipaligayan ya. Ing gamat nang wanan ning Ginu, kimtam na ing tagumpe. Ali, e ku mate, nune mie ku, ba ku lang apasyag ding dapat ning Ginu. Ing batung sikwil ring manalakat bale, iya ing meging batung pamuntuk. Iti dapat ning Ginu, binang makapagmulalang tangalan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Kabud mispak ya ing munag king alaya, kanitang mismung mumunang aldo ning pariminggu, ding babai minta la king kutkutan, darala ra ing pagbalsamung singkapan da. Disnan da neng makarusug ing batung takap king pasbul ning kutkutan. Inya, kebabalaus dang linub king kutkutan, dapot e re disnan karin ing bangke ning Ginung Jesus. Kabang mikunut-kunut lang mimisip nung nanu ing sukat dang daptan, linto ya kabud king arapan da ring aduang lalaking makagani king imalan a makasilo king kaslag na. Mengatakutan la't misubsub king gabun. Dapot ding aduang lalaki ngarang migsarita karela, "Bakit panintunan ye busal da ring mete ing mabie? Ala yu keti, uling sinubli neng mebie. E yu tatandanan ing sinabi na kekayu, kanitang atyu pa karin Galilea. King Anak ning Tau, kailangan yang manabu karing gamat da ring taung makasalanan, at ipaku re king krus, at king katlung aldo mibangun yang pasibayu." Kanita ra pa aganaka ring babai itang sinabi nang Jesus. Inyang ding babai dinatang la ibat king kutkutan, pemalita ra ngan iting sabla karing 11 at karing sablang aliwa pa. Ding babai ila pin di Mariang tubu Magdala, i Juana, at i Mariang ima nang Santiago, at ding aliwa pang babaing kayabe ra. Ila ring memalita kaniti karing apostoles. Dapot ding apostoles inisip da king guni-guni ra mu ring babai itang karelang pamamalita. Inya e ra la peniwalan. I Pedro makanyan man, pupulai yang minta king kutkutan. Sinuklab ya king pasbul, linawe ya kilub ning kutkutan. Ala yang ikit nune mu ing sudaryong linen, a kaybat na nita minuli ne. At magtaka ya king mengapalyari. Ing mayap a balita ning Ginu. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Magrasyang benging Dios pu kekayu ngan. Good evening po. Umpisan taya pu ing kekatamung pamigunam kaniting kabengian, babie mapilan a review karing mengalabasan a aldo. Ing kapagmasusyan tamu ngening kabengian, apin ing pekabanal dili, pekamatas dili karing vihilia, pekamasanting, pekamagrasyang selebrasyun ning kekatamung mabilug a Santa Iglesia. Ya pin ing mangapmu king ausan tamung Easter Triduum. Balikan taya ing kekatamung pigunaman anyang Maundy Thursday. Paganaka at pilid nang titipid ning Ginung Jesus kekatamu ngan, at kalupa ning mipasyag a pamibule kapamilatan ning kekatamung pakamalan a kura paroko, ing mandatum, paganaka na king balang metung kekatamu antimong bininyagan, to serve with love like Jesus. To serve with love like Jesus. At siyempre, napun Good Friday, ing pamisundu ning kekatamung pamigunam king pamailas at kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, kalupa na ning dinake na kekatamung Among Marvin. Mapalyari tayang kutangan ing balang metung kekatamu, ot ausan tayang Good Friday ing aldo napun. Why is it called Good Friday? What is good on that particular day? Ngana pin sasabing Among Marvin, it is good because God never give up on us. Hindi siya sumuko kahit na tayo bilang tao may panahong sumusuko na. Ang lagi niyang paalala, balikan Ang Diyos na nagkatawang taong ipinako sa krus. At para ngayong gabi, Easter Vigil, ang ating pakatignan, ang buhay, ang karanasan ni Jesus, ng kanyang mga alagad, at tayo ding naglalakbay, punong-puno ng pananampalataya. Remember, our theme is our journey of faith. Minsan po, kasama ko ang aking mga kaibigan at si Among Marvin, nagkikwentuhan po kami. At kapag kakwentuhan, napakasaya sa pakiramdam na marami kang natututunan. Sa aming pagkikwentuhan po, napunta kami sa usapang baso. At yung baso, ang laman niya kalahati lang. Marahil naibahagi na po yan. Marahil narinig nyo ng maraming beses. Ang tanong, paano mo titignan ang baso na may kalahating tubig bilang laman? Half empty o half full ba? Di ba sa karanasan natin, kapag malungkot ka, ang tingin mo doon, half empty. Kapag masaya ka, half full. Yun yung nakasanayan. Yun yung parating naririnig. Kaya nabigla na lang kami na may nag-side comment. It's not only about the idea of being half full or half empty. Kasi pwede naman siyang refillable. Pwede siyang unlimited. Nagtitinginan kami. At ang sabi namin, totoo nga naman, hindi lang siya pwedeng tignan bilang half empty o half full. Ang mas magandang tignan, it can be refilled. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, sa ating pagdiriwang ng Easter Vigil, ang paalala para sa ating lahat, huwag lang titignan, magfo-focus doon sa libingan ni Jesus. It's not only about the empty tomb, but it is about Jesus who resurrected. It is about Jesus who gives us our refill. Kaya ganyan din ang ating narinig sa mga pagbasa para sa gabing ito. Sa ating pagbibihilya, narinig natin ang unang pagbasa, ang sabi, "When God created everything on this earth," ang laging constant refrain dun sa huli, "And God saw that it is good." O ita pin, mayap ngan. O ita pin, tutung magrasya. Ikalawa, dun naman sa idea at karanasan ng mga naglalakbay sa Ehipto. Hindi naman sila pinabayaan ng Diyos, kahit nagreklamo sila na nahihirapan. Kahit nagreklamo sila na sa kanilang paglalakbay, para bang sila'y papatayin sa gutom. Anong karanasan ng mga naglalakbay sa Ehipto? Ang Diyos nagbigay ng maraming refill. Refill ng pagkain, kaya hindi sila naubusan. Para bang sinasabi ng Diyos, "Huwag mong titignan kung wala. Huwag mong hahanapin yung kulang. Ang pakabigyang pansin kung ano ang meron. Kasi konti man yan o marami, meron pa rin." Konti man o marami, ang tawag natin diyan, biyayang kaloob niya. Kaya tunay nga, ang blessings galing kay God, unlimited. At siyempre, sa ating nabasang ebanghelyo, yan ang laging tinitignan. Yan ang laging binibigyang pansin. Kasi ang karanasang nakita ng mga kababaihang tagasunod ni Jesus, ang libingang walang laman, mas nauna nilang naramdaman ang lungkot, ang ligalig, at ang takot kasi wala. Kaya nagpakita ang mga anghel. At sa pagpapakita ng mga anghel, ang paalala nila, meron. Tandaan ninyo ang kanyang turo. Meron maraming grasya na kahit anuman ang pagdaan ng paghihirap, at the end of it all, ang iyong tatanggapin, grasya. Kaya katulad ng homilya na ibinahagi ni Santo Papa Juan Pablo Ikalawa, lagi niyang sinasabi that night truly blessed when heaven is wedded to earth and man is reconciled to God. Yan ang ating narinig sa ating Easter proclamation. Yan din ang mabuting balita para sa ating lahat. Ang mabuting balita, ang grasyang kaloob ng Diyos para sa ating lahat, unlimited. Kaya masdan ang ating mga karanasan. Masdan kung paano natin i-challenge ang ating buhay at pagkatao na sa bawat karanasan ng kadiliman, sa karanasan ng lungkot, pighati at depresyon, lagi mong tatandaan, kailangan mong magdiwang na para bang piyesta sa kaliwanagan na kaloob ng Diyos. Di ba ating ipinabahagi kanina, si Kristo ang ilaw ng sanlibutan. Ang ilaw na nagbibigay liwanag. Ang ilaw na ating pinagpipiestahan sa gabing ito. Ikalawa, mula sa ating karanasang pagiging taong makasalanan, taong may dungis, taong maraming kahihiyang nagawa, maraming paghihirap, maraming iba't ibang hindi magandang nagawa. Di ba sabi ni Among Marvin, doon sa kwento ng teacher, ang bawat isa sa atin ay taong polka dots. May mga puti, may mga itim. Pero sana, mas mangingibabaw ang maputi dahil paalala din sa gabing ito, we are saved by God's grace. We are saved by God's love. At mula sa ating karanasan ng wala, sa ating karanasan na para bang tayo isang taong walang silbi, taong parang basahang marumi, laging balikan ang Diyos. Na para sa Diyos, ang taong nagsusumikap magpakabuti ay isang espesyal na tao. Espesyal tayong lahat sa Diyos kasi may Diyos na tumubos, katulad ng paalala ni Among Meg. May Diyos na nagmahal. May Diyos na hindi sumuko. At may Diyos na walang sawang nagbibigay halaga. Kaya ang tao para sa Diyos, mahal laga. Kaya bilang challenge sa ating lahat, mga minamahal kong bayan ng Diyos, tumalima, tumalikod sa lahat ng karanasang madilim. Yakapin, tanggapin, at pakaunawaan na pagdating sa Diyos, ang taong akala mong wala, ang taong akala nating lubos na nagkasala, ang taong namuhay sa kadiliman, magniningning sa buhay na kaloob ng Poong Maykapal. Kaya bilang challenge, as we go home after all the activities, all the different reflections, at lahat ng ating ginawa at pinakinggan sa gabing ito, sa ating pagpapatuloy ng paglalakbay, sana nagkaroon tayo ng refill. Refill ng malalim na pag-unawa sa pananampalataya. Refill ng apoy sa ating puso na sapat para kaya nating tumindig, magpatuloy, at ikalat na tunay ngang si Jesus ay muling nabuhay. He is risen, as he said, and what he taught about him noong kasama natin siya. And let me end by sharing you a particular song. Sa seminaryo po, may mga favorite song kami na kapag ka kinakanta namin yung kantang iyon, bigay todo, with matching papikit-pikit pa. Minsan, nasa tono, madalas wala. Pero ang mahalaga, yung pagkanamnam mo sa kantang iyon. At sabi ng lyrics ng kanta, "Basong may tubig, lagyan mong muli. Aapaw dahil wala nang silid. Ang pusong may galit, di maaring umibig. Bulag sa wasto, alipin ng isip. Buksan ang iyong mga mata, kahit may luha. Mamahalin pa rin kita at tutulungang lumaya." Dahil sa muling pagkabuhay ng Diyos, lahat tayo pinapalaya niya sa dilim ng ating mga karanasan. Sa muling pagkabuhay ng Diyos, lahat tayo, binubuksan niya ang ating mga puso at isipan para damhin, tanggapin ang kanyang walang hanggang pagmamahal. At bumalik po tayo doon sa kwento ko kanina. Yung baso, sasabihin kaagad nila, it depends on our perspective. Kung half empty o half full, alam nyo, after that particular kwentuhan, hindi ko na gustong ibahagi yung half empty or half full. Ang gusto kong mas bigyang pansin, yes, sometimes it may be half empty. Sometimes, yes, it is half full. But do not forget, it is always refillable. It is always refillable. Yan ang pagmamahal ng Diyos. Yan ang tumubos sa ating pagkakasala. Yan ang ganda ng ating pananampalatayang ating binubuhay. Muli po sa inyong lahat, magrasyang benging Diyos po kekayu ngan. Happy Easter sa inyong lahat. Gampanan taya ngeni ing liturhiya dikil king binyag. Ausan taya ing kekatamung kapatad a mabinyag at ring kayang tegawan. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, kabang deting kapatad tamu lalapit la king danum ning panibayung pangabait, saupan tala king panalangin tamu, at aduan king Dios a Ibpa tamung lubus mayupaya, ing antabayanan na la king pakalulu ampong lugud na. Talakad ing malda para king litanya. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Banal a Maria, Indu ning Dios. San Miguel. Banal a Anghel ning Dios. San Juan ing Talapaminyag. San Jose. San Pedro at San Pablo. Santiago at San Juan. Santa Maria Magdalena. San Esteban. San Ignacio. Santa Perpetua at Felicidad. Santa Ines. San Gregorio. San Agustin. San Atanasio. San Basilio. San Martin. San Benito. San Francisco at Santo Domingo. Ipanalangin yu kami. San Francisco Javier. Ipanalangin mu kami. San Juan Avila. Ipanalangin mu kami. San Juan Vianney. Ipanalangin mu kami. San Antonio ning Padua. Ipanalangin mu kami. Santa Catalina ning Siena. Ipanalangin mu kami. Santa Teresa ning Niño Jesus. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Beato Pedro Zuniga. Ipanalangin mu kami. Santa Madre Teresa. Ipanalangin mu kami. San Juan Pablo Kadua. Ipanalangin mu kami. Ikayung sablang banal a babai at lalaki. Ginu, malunus ka. King sablang marok. King sablang kasalanan. King alang anggang kamatayan. Alang-alang king panyatang mung anting tau. Alang-alang king kamatayan mu't pamibangun karing mete. Alang-alang king kalam ning Banal a Espiritu. Malunus ka kekaming makasalanan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kapamilatan ning grasya ning binyag pagkalaman mu ing bie bayu kareting mepili. Ginu, pakiramdaman mu kami. Jesus, Anak ning Dios a mabie. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, malugud mu kaming pakiramdaman. Kristo, malugud mu kaming pakiramdaman. Mabendisyun ngeni ing danum ning paminyag. O Ibpa, pagkaluban mu kaming grasya king kapamilatan ning waga ring sakramento, a pakilala kekami king makapagmulala mung upayang e ra akakit ding panimanman mi. King binyag gagamitan mi ing danum a kalam mu, a gewa mung maulagang waga ning grasyang pagkalub mu kaniting sakramento. King kamumulan nang penandit ning pamaglalang mu, ing Espiritu mu pengisnawan na na ing danuman, at milyaring sibul dang panibatan ning sablang kabanalan. Ing danum nitang karagulan a ilbuk, gewa mung larawan ning danum ning binyag, a babie kawakasan king kalalaman at bayung pagmulan king kayapan. King danum ning dayat malat a malutu, tinaid me ing Israel ibat king pangaalipan, bayang maging larawan ning banal nang kapulungan ning Dios, a mitimawa king kasalanan kapamilatan ning binyag. King danum ning Jordan, ing anak mu bininyag neng Juan, at milanyan ya king Banal a Espiritu. Ing danum ampong daya birya nang minagus king katalindikingan na, kanitang makabitin ya king krus, at inyang sinubli neng mebie, ngana karing alagad na, minutus, Ume kayu at ituru yu la ring sablang tau. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. O Ibpa, lingusan me ngeni king lugud mu ing banal a kapulungan mu, at ibuklat me kaya ing sibul ning binyag. King upaya ning Banal a Espiritu, Ipagkalub mu king danum niting pipaminyagan ing grasya ning Anak mu. Lelangan me ing tau agpang king wangis mu, wasan me king kasalanan, king panibayung pangabait king kalinisan, king kapamilatan ning danum ampo ning Banal a Espiritu. Ipanigapu mi keka, o Ibpa, king kapamilatan ning Anak mu, ing itubud me ing Banal a Espiritu king danum niting pipaminyagan. Mananu na sanang ding sablang mikutkut kambe nang Kristo king kamatayan, apawagan na ning binyag, mibangun la naman kambe na king panibayung bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikong sablang sibul ning danum, purian ye ing Ginu, paligayan ye't purian kapilan man. Malyari lang lukluk ring malda, kabang mabibinyag ya ing kekatamung kapatad. Kaluguran kung Annalyn, bayu ka mabinyag, isakwil me pamu i Satanas. Opu, sasakwil ke. Annalyn, sasakwil me i Satanas. Opu, sasakwil ku. Sasakwil mu ing sablang dapat na. Opu, sasakwil ku. At ing sablang panamuyut na. Opu, sasalpantaya ku. Ngeni ipasyag mu ing kekang kasalpantayanan. Annalyn, sasalpantaya ka king Dios Ibpang lubus mayupaya, opu, a miglalang king banua at yatu. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya ka king Anak nang bugtung, Jesucristong Ginu tamu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, at sinubling mebie, at ngeni makalukluk king wanan ning Dios Ibpa. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya ka king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring katawan, at king bie alang angga. Opu, sasalpantaya ku. Iti ya ing kasalpantayanan tamu. Iti ya ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan, matula tayang papasyag kang Kristo Jesus a Ginu tamu. Amen. Annalyn, bibinyagan da ka king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Dios a Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, linigtas na ka king kasalanan, at pigkalubang bayung pangabait king danum ampong king Banal Espiritu. Ngeni lalanyan na ka kambe ning krisma ning pangakabus, ban keta miyagun ka king banal nang kapulungan, at magkamit alang anggang bie, antimong anib nang Kristo, a pari, propeta, ampong ari tamu. Amen. Analin, maging bayu kang lelangan at migani kang Kristo, iti sanang maputing imalan maging tanda ne ning dangalan mu antimong Kristiano. Papanatilian me sanang alang dungis iting dangalan mu, angga king miras ka king bie alang angga. Amen. Analin, tanggapan me ing sulu nang Kristo. Iting sulu miyabie ya keka, ba ming ingatan, ban kanita parati kang mabibie antimong anak ning sala, iya pin i Kristo. Manatili ka sanang tapat king kasalpantayanan mu, at mayakit makasadyang salubung king Ginu, kambe ning sablang banal ning banua, potang datang yang pasibayu. Salisi ya ngeni ing sakramentu ning kumpil. Pakamalan kung kapatad, king binyag ning Dios a Ginu tamu, pigkalub na ing bayung pangabait king bie alang angga karing pinili nang anak. Manalangin tamu king Ibpa, ban keta itugtug ne ing Banal a Espiritu, a mipasiknangan la ring anak na kaniting kalam, at lanyan na la, ban lalu lang maging kawangis nang Kristong Anak ning Dios. O lubus mayupayang Dios, Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, king kapamilatan ning danum ampo ning Banal a Espiritu, kinabus mu la ring anak mu king kasalanan, at pigkalubanan mu lang bayung bie. Itubud me ing Banal a Espiritu mu karela, ban maging talasaup ampong kayantabe ra. Ipagkalub me ing Espiritu ning kabiasnan ampong pamanalastas, ing Espiritu ning ustung kayatulan ampong tetagan, ing Espiritu ning beluan ampong kagalangan, katman me king Espiritu ning kapagmulalan ampong magalang at takut arapan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Analin, tanggapan meng Banal Espiritu ing kalam ning Dios Ibpa. Amen. Ing kapayapan manatili keka. At keka antimurin. Ngeni pu, palakpakan taya i Annalyn a bayu tamung kayabe king banal a kapulungan. Talakad ing sabla at ngeni ikatamu ngan ibayu tamu ring pangaku ning kekatang binyag. Misindian la ngeni ring kekatamung kandila, kapamilatan ning api ning Sirio Pascual. Panayan tala pu ring Knights of the Blessed Sacrament a munta karing kekatamung pwestu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, itamu man mikutkut tamu kambe nang Kristo king binyag, ban kambe na mibangun tamu king panibayung bie. Ngening miganap na ing kapagmasusian ning Kuaresma, ibayu talang miyuman ding pangakung miyapse kanitang mengabinyag tamu, inyang sikwil ta i Satanas, at pengaku tamung sumuyung tapat kang Kristo king keyang banal a kapulungan Katolika. Uli nita, sasakwil yu ing kasalanan, ba kayung mie king katimawan ding anak ning Dios? Opu, sasakwil ku. Sasakwil yu ing pamanamuyut ning dewakan, ampong paimburisan yu ing pamag-ari ning kasalanan? Opu, sasakwil ku at paimburisan. Sasakwil ye i Satanas a ibpa ning kasalanan, ampong prinsipe ning karalumduman? Opu, sasakwil ke. Sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon king labuad? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, Anak nang bugtung at Ginu tamu, at a mibait kang Nuan a Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie, at ngeni makalukluk king wanan ning Dios? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan, at king bie alang angga? Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios a Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkalaman na katamung panibayung pangabait king danum ampong king Banal a Espiritu, at pepatawaran ding sabla tamung kasalanan, papanatilian na kata naman sana king katapatan kang Jesucristong Ginu tamu, mangga man king alang angga. Amen. Kapatad, kambe ning tula king pangasubli nang mebie Kristo, king panalangin lumapit tamu king Dios a Ibpa tamu, dimdam ampong pekibatan na ing panalangin ning anak a bina nang pakamalan. Manalig tamung pakiramdaman na la naman sana ring kayaduanan tamu. Impung pakibat tamu, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para king banal a kapulungan, ban ding pastul manimuna la king kasalpantayanan, at suyuan mitmung lugud ing kawan a pigkatiwala nang Kristo karela, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para king mabilug a yatu, ban ing mabilug a yatu magsaya ya king kanwanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing kapatad tamu, ban mialilan tula ing lungkut ding magkasakit tamung kapatad, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para king balen tamu, ban ing komunidad tamu mikakasalpantayanan ya king Ginu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing meyangu bie, para karing sablang meyangu na bie, mipainawa no ngan sana king kapayapan, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. O Ibpa, balu mu la ring mialiwa nang pamangailangan ning kapulungan mu king bie keti king yatu. Pakiramdaman ampong pakibatan mu la sana ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka, Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Malyari na la pung patdan ring kandila. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabulig nang Santa Iglesia. O lubus a maganakang Ibpa, tanggapan mu ing panalangin ning banal a kapulungan mu, kambe ring yayampang nang ain ning sakripisyu, kambe ning kasaupan mu, iti sanang misteryu ning pangakabus mi, a inumpisan mi pagmasusyan king banal a Eukaristia, iyatad na kami king pamipakayap ning bie alang angga, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian da ka ampong pasalamatan kapilan man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting kabengian a i Kristong Paskua mi miyain ya. Ampat ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, a king pangamate na king krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming kakanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian. Uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, O Ibpa, pagamu-amu mi, palukub ampong pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a daralam ampong daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmisusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua neng tinape, at pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at kanan ye. Uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka't pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampong para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. ngening gaganakan mi, o Ibpa, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyo. Balikdan me, pagamu-amu mi ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyo ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka, pagkalam mu sana king ikami ngan mipasiknangan king katawan ampong daya na ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, ampon maligaya mung martir, at kambe ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mung kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu i Francisco, ing Papa mi, at i Florentino, ing Obispo mi, i Pasiano, ing Obispo Emerito mi, ding sablang obispo, pari, lalung-lalu na di Among Noli, Among Mark, Among Marvin, at ding sablang diakono, at ning mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sablang anak mu, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Bayu tamu makisulu king bangkete ning Eukaristia, waga ning pamakisut ampong buklud ning pamisan metung, antimong mikakapatad, abe-abe tamung manalangin, antimo ing tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang pagsadyan ming panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Antimong anak ning Dios ning kapayapan, pugayan taya ing metung at metung king waga ning pamisanmetung antimong mikakapatad. Kapayapan pu. Happy Easter. Nio ing tinape ning bie, pilasan ampong lawen yu ing kayapan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Dios, a mapamakalulung Ibpa mi, katmuan mu kami king Espiritu ning lugud mu, apagmasusyan mi na ing makaligtas a misteryo ning kamatayan ampong pangasubli nang mebie ning Anak mu, at mesese kami at mengabiayan karing sakramentu mu, pisan metungan mu kami king kapayapan ampong lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu para kareng announcement. Mumunan nili pu ing kekatamung schedule bukas, Easter Sunday, April 17, 2022, apin deng makatuki. 6 a.m. Kapampangan with live stream. 7:30 a.m. Kapampangan. 9 a.m. English with live stream. 10:30 a.m. Kapampangan. 2 p.m. Kapampangan, 3:30 p.m. English, 5 p.m. Filipino with live stream, at 6:30 p.m. English. Dakal pung salamat. Ing Ginu sinubli yang mebie. Aleluya, aleluya. Palakpakan ta pu ing Ginu a sinubling mebie. The Holy Rosary Parish and HRP clergy greets the parishioners, devotees, and the city of Angeles a most happy and blessed Easter, and extend our deep appreciation and thanks to each and every one who shared their time, talent, and resources in the solemn and meaningful observation and celebration of Holy Week 2022, after a two-year absence in public commemoration due to the pandemic and restrictions. We would like to thank in a special way the officers, members, and alumni of mandated organizations of our parish and guest groups for their constancy of service in the parish, including but not limited to the HRP church greeters and collectors, extraordinary ministers for this distribution of Holy Communion, Knights of the Blessed Sacrament or altar servers, lectors and commentators, Holy Rosary Parish Media Ministry, Music Ministry, Parish Youth Ministry, Liturgical Environment Group, the HRP office staff and support personnel, the Apu volunteer group, and we would like also to thank the different sectors, groups, and organizations in Angeles City for their invaluable assistance and support to HRP that ensured the safety, protection, and adherence of all the participating parishioners and devotees to the health and safety protocols during the solemn commemoration. The Angeles City Local Government Unit, headed by our City Mayor, Honorable Carmelo Pogi Lazatin Jr., Angeles City Traffic Development Office, headed by Mr. Francis Pangilinan, and under the direct leadership and supervision of Mr. Carmelo Punsalan, Mr. Robert Olarte, and Mr. Danilo Catacutan. The Barangay Santo Rosario Council, headed by Barangay Captain Honorable Renato Cosme, and all the barangay police officers. And also the Spectrum Incorporated, headed by Mr. Fred Siapenco, and Arnel Flores. The Angeles City Police Office Station 1, headed by Police Major Agnes Nolasco, and Kabalikat Civicom, headed by Mr. Leslie Lavarias. And lastly, we thank all the parishioners, devotees, pilgrims, and Angeleños, including those who joined via our online live streaming, for being with us in commemorating and celebrating the season of Lent and Holy Week 2022. Let us then walk in our journey of faith in deepened love and hope to bring and to share the good news to others. Dakal a dakal a salamat pu. May the peace and light of our triumphant Lord, the risen Christ, be with you all. To God be the glory. Amen. Kekayu pu, dakal a dakal a salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Idukul la ring buntuk yu at maninggap pu king bendisyun ning Dios. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kaniting solemning pagmasusyan king kaligtasan, at malugud na kayu sanang ilisya king sablang panganib ning pamikasala. Amen. Ngening ya birian na kayung sibli king pamangaintuliran king bie alang angga, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak nang bugtung, pagkalub na naman sana kekayu ing ablas ning bie alang kapupusan. Amen. Ngening ikwa yu lang gimpanan ding aldo ning pamailasan ning Ginu, at ngeni magmasusi kayung mipnung tula king piesta ning kaligtasan, pangaintuliran yu sana, kambe na naman ning saup na, ing miras kambe ding kaladuang mangapnung tula, ketang kapagmasusyan king alang anggang ligaya. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari na, ume na kayu king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. King mapilan a penandit pu, salisi ya ing